Ассаламу алейкум, бүгін кезекті зат ашу. Бүгінгі біздің затымыз, былай айтқанда, кішкентай балдарға, кішкентай қыз баласына арналған көлік. Көлік түсі өте жанға жайлы, сондай бір нәзік түрде. Бұл 7-8 жас аралығында қыздарға арналған көлік. Алды түймеленген, асты юбка тәріздес көлік. Цветі де жайлы екен. Астының фасоны осындай. Міне суретте, видеода көрсетілгендей. Жеңінде осындай түймелері бар, одан кейін материалы да жақсы екен. Жалпы Қытайдан алу барысында осындай көліктер бір тамаша келеді екен, соны байқадым.